Posachedwapa tikupatsirani ulaliki umene udalalikidwa ku maliro a Anne Taibu kumeneku ndi ku Thyolo kwa Bvumbwe, chigawo chakumwera. Anne Taibu anali a chipani chimenechi cha dpp ndipo kumeneku kunapita atsogoleri akuluakulu a chipani chimenechi cha dpp monga a Joseph Mwanamveka. Ndiye pamene anali kumeneku tikufuna tikuoneseni ulaliki umene mbusa uyu adalalika kumeneku. Takhalani pompo ndipo tamvetsera. Yakukwana vantu. Lero mulandire Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Musiye bodza, anthu onama kwa Mulungu kulibeko chawo. Ndiye tikunena kuti wolemera anafika podandaula, mundilole ndibwerere ndikawuze anthu akwathu. Alipo ena asala osamva, tiliponso ena osamva, tilipo pano, mavoti aja sidalembese, tilipo pano sidalembese. Ine changa mama wacholembesera ndimachiyang'ana ndikazuka chilipompo, kudikirira chani date. Ndiye ndimafuna ndikupempheni, Mulanje, Phalombe, chani chani, apereka masiku 2, mwayi ndi omwewu, chala chathu chizagwire chani? Kaya alipo ati kwafuna kuti azapitire kukhala pachani, ngati sitiafuna kuti pampando pazatani. Koma mungapanga zimenezo musanalembese? Mafumu akakuuzani kuti kalembeseni, simunka makani basi. Koma odandaulaso ni ndani? Nomatompeza wina amatogundika kuti ei eyo, ngakhale president atokuziwa olotamwalira, chipepeso chibwera, chibwerapo chipepeso. Ena tundalezi agundika nazo. Tsopano segulani makomo. Komanso ndimafuna ndikupempheni okondedwa, dziko lafika posausa. Ine mene ndikuonera, chipani chimodzi pachokha sichingapambane. Mupange mgwirizano, koma usakhale waboza mgwirizano wake. Haleluya! Osamangana mundu otheza chipani. Ndipo ndikuuzeni tikuti mupange mgwirizano, koma mwayang'ane mene mutapange nawo chani mgwirizano. Koma mkamapanga mgwirizano musanamizane bosi, tokena ndikakuenderaniso mmayiwala, mmatenga zanu ngati khasu. Pano ndilofunika mukakowa kuponya pasi pa nkhope ayi. Haleluya! Ambuye ndi abwino. Ndiye akuti uja akudanda nazo kuti iye ayi, anenere ali kuti? Konko kuli Mose ndi anthu aneneracho anenedwa ni ngati ndani? Sife pano. Ndiye tikamakuuzani muzimva. Haleluya! Simamva inu iyayi, muzimva. Tikakuuzani kuti njira isi yabwino, musayidutse, koma makani. Ndi akakumbuza koni abusa, ndikati mundipempherere, ine simangopemphera zopemphera paliponse. Okondedwa, ndimafuna ndikuuzeni, lero ndi labwino popeza tili moyo. Mayi wathu wapita, tili pano kuchitira umboni. Ndimafuna nkuuzeni, mukawerenga Yohane akunena kuti mtima wanu usatani, mukhulupirire ndani? Abale, anthu ife ndi olephera, onama mapeto amene muli akale. Mukamamfusira mkazi, mukabwereka njinga ya siposi ya free speed isali yako. Mukakhulupirira munthu tilephera. Tinakhulupirira anthu, ndizitazionazi. Takhulupirira Mulungu. Nditi mukhulupirire ndani? Kutoko ndinenene zina zokunyasani. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni, kazi kukunyasani kazi zikunyasani, palibe amene ali ndi solo lapadera. Palibe solo la abusa, palibe solo la polisi, palibe solo la chipani. Msikache umakhala chani? Eya, chabwino, chabwino. Mtima wanu usavutike, khulupirirani Mulungu. Mukawerenganso Chipangano Chakale, ana Israeli akuvutika, akulira, Mulungu anamuuza Mose, uwauze aziyenda, asadandaule, mavuto awaona wasazata. Ifeso zimene tiziona zititagwirizana kupemphera sitizazionazo. Mulungu ndi Mulungu wa mayankho. Timadandaula mvula, enanso panamba ii tikapemphete mvula ija nayonso yanyanya. Mukuona kuti Okondedwa, tikhulupirire Mulungu. Tikakhulupirira munthu ndife olephera. Anthu timakhala ndi zolephera, ndipo ndi alipo ena anazinga ngati olungama, ngati Yesu amachokera ku khomo kwawo, onama ngatinso awo. Lero kwachuluka anthu onama. Ichi ndavalachi sikuti ndafika kwa Mulungu. Ndikuveka bwino, iyi ndi uniform, zoonadi zili muchana. Alipo anthu ena amamuona munthu akamayenda, muli bwanji, zikomo, ati ngati wolungama. Ihi! Nyenga iyeyo fusa dala ankapo. Ubale inu ndi Mulungu wanu tilipoenda pa moyo wake. Lero ndi ulaliki omaliza kuutani, tikumwalira. Ena nthawi yachisankho tizitani, takonzani moyo wanu, mukonze moyo wanu kuti ukuwina ngoti amene amutola pati. Ine pakhale pano ngakhale otoledwa, eh? Ine usinkhu wanga ndi otoledwa, eh? Haleluya! Ambuye ndi wabwino, ane watisogolera kule, kwasala kwa inu ndine. Chifukwa chake bambo osidwa, achibale ndena onse, mtima wanu satani, mukhulupirire ndani? Anapangana kuti Yesu azabweranso kuzawatenga, wabwera kuzawatenga, sakumvanso, apita. Kwasala ndi kwa inu ndine. Abale, inu kusukulu mukakhalira kubwereza, ndiye mwaopeza mwayi okhala kalaliki, muzianyoza azanu chifukwa cha ukalaliki. Mukakhalira may try kuchoka kupita kalasi, may try mwamwayi certificate ya standard 8 unakhoza ma D alipasi yatani yakwana, wapita ku CDSS wakamenyako ma C C C ngati ndiye akulemba ntchito kumalalatira zako line ndi chigaza chigaza chachichi mayeso kakhalira kubera. Iwe osathokoza Mulungu bwanji? Tithokoze Mulungu lero pamene tikuperekeza mayi wathu. Tisinthe moyo wathu chifukwa tilipo ena timazimva kwambiri, timazimva kwambiri. Tazika pamalo a Mulungu kukhalapo ndani? Mulungu sakondwera ndi zimenezo. Ndikumveka bwino, eh? Mulungu sakondwera ndi ziti timwanu usavutike. Khulupirirani ndani? Kunja kuno Mulungu aliko. Haleluya! Mulungu aliko, akuti mumvere aneneri ali kumeneko. Ndi alipo ena akamaona mbusa amangoanyasa mbusa ngati watu aputa, kungodana naye mbusa basi. Iwe ndadana nawe chani? Huh? Ena namkhulupirira kuti amene amamfunira zabwino mbusa, pemphero la Ambuye lijatu ndilovuta, lonena kuti atizipempherera adani athu. Zona iwe akukulasa uzimpempherera, izithekapwe? Ndaona mkango ndiye ndigwade ndizipemphera? Ukandiluma mkango uja, kanjoka ikandiluma, ndiziti Mulungu osakhulupirika? Ndizipemphera uku ndikutani? Ndikuthawa. Ndichifukwa takuwuzani kuti muzipemphera, muzimpempha Mulungu, koma zofunikirazo muli nazo zokavotera mu September. Namveka bwino, loud and clear, 99 digital kuli inuko. Pembezani Mulungu munzimu ndi ine. Ndati mbwere ku CCAP iyo imwina kwatuluka mama, koma ngati mufuna muyolandiridwa, palibe cholesa. Bwerani, pembezani munzimu ndi muchoonadi. Kuchokera inu kwatalika kupita inu kwafupi, pena mawa mukhoza kumwalira, uzatani mlandu wanu? Lero muli ndi mwayi. Aliyense azifunse pamene wakhalapo kuti kodi ine nditakhala kuti ndamwalira mwazizizi ndikafikira kuti zija mwapangazo zija? Ena mulipompano kupanganso mapulani oipa, mukamachika pano mukapa. Lero lokha musiye, lero lokha mmene ndanena, musatani, mukapange mmawa, mukapanga lero mugwidwa. Mulipompano ononga mabanja ainachi, azibambo ndi azimayi. Mulipo azimayi ena mmaoneka ngati mkazi nzaniyo ndi chisiru, inu ndiye mumukwanisa mamunayo. Ehe, muliponso azibambo ena mmamtenga ngati mamuna nzanu ndi wopusa, kumalimbana ni mkazi wapa chani, wapa banja. Ambuye akukhululukireni. Ndikuti kuyambira lero musiye. Uzachitika soka akuumbuze, ndiye ukaumbuzidwa ngati uli wopemphera, palibe favor in business. Kandi wotchuka motani, mwagwidwa, tikakumane ku session basi. Umboni ukapezeka, tamba nimwakhalapo mukhali pa display. Akatolika amanena kuti lero tilipo, mawa palibe. Koma nkhani kumapeto kwa ndime tikasiriza bwanji? Tikafikira kuti nkhani yakuna pati? Ambuye wamkulu amene amaziwa kulalika. Apitirize kulalika mawu yawo mkati mwa mitima yathu lero ndi kunthawi zonse. Amen.